Como é pessoal? Tudo tranquilo? Não espero, mas sim, nhos ser bem-vindo ali nesse canal maravilhoso. Nhos ta poi gosto, participa no comentário, inscreve-se ainda não inscrito, partilha com outro amigo para ver hoje esse momento que está a viraliza. Que acontece lá para Paris, exatamente, França, proporcionado para Miguel. Miguel é cabo-verdiano que está vivendo na França e aceita desafio de amigos para desfila na Paris vestido de mulher. Yeah, esse momento acontece na única avenida mais bonito do mundo, que é lá na Arco de Triunfo, na Paris. Exato. O motivo, uh, nós checa já, não vamos ver vídeo junto. É pila funaná também, que desfila só desfila não. Tinha que tinha uma coisa terra terra. Se calhar nunca tem conta, não sei. Pama, o único que não vai não pinta, mano. Chega lá. Miguel Guimarães, é sério. Como estilo, mano. Sério. Pessoal, mo acha? Qual é esse vídeo ali? Para fazer uma também polícia entra na cena, não também logo a seguir. Esse momento só acontece para o Miguel está prestes a entrar na lista de casado. Exato. Está no momento de despedida de solteiro. Então, que desafio que amigos fazer é para vestir mulher desfila na Paris. Acaba para acontecer e sim, os amigos está tudo lá à volta da base gargalhada. E a polícia também entra em cena. Vamos checar ali. Inventare! Melo! Melo! No, no! Eh oui, Miguel! Ah, velho, isso ali tinha que acontecer na França, um lugar de égalité, fraternité e liberté, ou não? E tudo indica que também que a polícia foi contratada para rapazes e amigos para poder entrar na cena, para tornar esse momento mais marcante, cara, certamente. Um despedido de solteiro único. Uh, lá na casa, nós tem alguma passagem de despedida de solteiro que está super aquele. Bom, sim, sim, nós envia para nós, para não chega também, cara. Nós é ser humano e que esse momento está alegrando, tá? Pessoal, aquele foi o vídeo de hoje. Nós fica direto. 1,